أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سر ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين من العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا إلى أرواح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وجدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، الشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري، وجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وعلى نية أن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق 100 سنين بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ويرزقنا وإياهم حسن الخاتمة في خير وفي العافية، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وعلى نية أن الله تعالى يؤلف بين قلوب المسلمين وينصر الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين. على هذه النية يا رب العالمين. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Bermula sifat yang 20 itu terbahagi kepada empat bahagi. Yang pertama diberi nama sifat nafsiyah. Artinya sifat nafsiyah yaitu hal. Arti hal di sini perlu dicatat. Arti hal sasawatu yang ada tapi kada kawa dilihat. Mintu aja tah sudah. Sesuatu yang ada tapi kada kawa dilihat. Kaya apa aja kada kawa melihat. Barangnya ada tapi kada kawa dilihat. Hal itu yang wajib bagi zat maksudnya, yang tiada berpisah daripada zat Allah. Ada sesuatu hal, benda yang ada tapi kada kawa dilihat, dan ia tetap pada zat Allah. Salama zat bersifat wujud, sedangkan Allah senantiasa bersifat wujud. Jadi hal itu tetap ada pada zat Allah. Nang kedua, tiada dikaranaakan dengan sesuatu karana. Hal itu tadi bukan dikaranaakan oleh suatu karana. Kalau pang wujud Allah Ta'ala itu dikaranaakan wujudnya segala makhluk ini, bukan. Paham lah? Nah, di sini urang banyak nang bingung. Dari bingung timbul ragu, dari ragu timbul sesat. Karena balum mengerti. Masalahnya bahwa wujud alam semesta ini menurut Quran sendiri dan diakui oleh akal yang sempurna bahwasanya menjadi dalil akan wujudnya Allah. Dengan kata lain, wujudnya makhluk menjadi bukti wujudnya Khaliq. Dengan kata lain lagi, wujudnya makhluk adalah kenyataan bagi wujudnya Khaliq. Paham kan? Jadi di sini seakan-akan wujudnya Khaliq tidak nyata lamun kada si makhluk ini dulu wujud. Nang kaya itu pahamannya, nang sasat. Lamun kadada makhluk, seakan-akan Tuhan pun umpat kadada jua. Sebab ini makhluk dalil. Dan ada lagi nang mamaham, apabila kadada makhluk ini, manusia sasat samunyaan. Handak manganal Tuhan kada kawa. Sebab inya mamaham bahwa wujud makhluk ini manunjuki, artinya seakan-akan patunjuk jalan untuk menuju Allah. Jadi manusia yang tidak punya petunjuk jalan, maka dia sesat dan tidak sampai kepada tujuan. Lalu nang diutamaakannya makhluk. Jika tidak ada makhluk, maka tidak ada Khalik. Berarti makhluk nang maadakan Tuhan. Nah, di sinilah kata-kata dalil bisa membawa paham nang salah. Jadi nang bujurnya bahwasanya wujudnya makhluk ini kenyataan bagi wujudnya Allah. Nyata wujudnya Allah di dalam wujudnya makhluk. Dan wujudnya Allah wajib, adapun wujudnya makhluk ini harus. Di situlah bedanya. Oleh sebab itu, supaya kita jangan sasat iktikad, laki-laki bini-bini rancak-rancak membuliki balajar masalah sifat-sifat Allah supaya jangan sampai ragu, sasat dan manyasatakan, dan supaya ibadah kita bujur-bujur sampai kepada Allah, sebab kita sudah pinandu lawan nang cagar diunjuk. Urangnya yaitu Tuhan Allah. Ibadah diunjuk ka situ, lamun balum tapi pinandu lawan nang cagar manarima, tasalah unjuk ibadat itu. Banyak urang baibadat maunjuk ibadat kapada masyarakat. Banyak urang nang basuara maunjuk ibadat kapada si pandangar, namanya minta dangar. Banyak urang nang baibadat maunjuk ibadatnya lawan nang manonton, ngarannya minta lihat. Panyakit minta lihat lawan urang bahwa sorang baibadat. Panyakit minta dangar lawan urang bahwa sorang baibadat, maka itu adalah musyrik. Dikiranya ibadat nang didangar urang, nang dilihat urang itu manfaat, padahal itu bukan ibadah, namanya maksiat. Maka inilah tipu daya setan yang sangat halus. Jarang-jarang urang bisa selamat jika tidak mendapat syafaat daripada syekh murabbi dan mursyidnya, menurut kebiasaan adat Allah. La tabdila li kalimatillah wa lan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Oleh sebab itu dikatakan, "Man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitanu syaikhuhu." Siapa beribadat tanpa guru, maka syaitanlah nang jadi gurunya. Ujub, sum'ah, takabur akan menyerang di dalam utak dan hatinya. Oleh sebab itu dia memamerkan akan ibadah-ibadahnya. Kita jaga banar nih. Ibadah malam sendirian, bangun guring subuh ada tamu, bakisah bahwa aku malam tadi membaca zikir sekian, aku malam tadi sumbahyang sekian. Rusak jadinya. Padahal nang baelang subuh ni kada tahu inya, inya baelang banar aja subuh. Lak baya imbah manginum kupi lawan nasi kuning. Bakisah. Urang dahulu tulak haji. Datang haji ada nang baelang. Surungnya makanan. Sudah disurungi makanan, baucap lawan nang bini, "Hei umanya, cepirnya lah, cepir nang kita tukar waktu tulak haji nang kadua." Bapadah bahwa tulak haji dua kali. Ujar ulama bahwa kata-kata itu mahilangkan semua pahala kadua kali hajinya. Lain urang bailmu daripada urang nang jahil. Suka supaya dikatahui urang ibadah, supaya dikenal urang ibadah, supaya dilihat didangar urang ibadah. Ujub, sum'ah, takabbur, tasaddur fil majalis wal mahafil, itu bahaya sekali. Jadi mahajatakan kepada seorang pamimpin. Dan kita wajib terhadap pamimpin seperti urang mati di bawah tangan pamandian. Lihat urang mati, terserah pamandian. Demikian sifatnya murid terhadap gurunya, terserah lawan guru. Kalau guru kita lapor, ni kisah mayat bapandan. Guru, ulun handak ka Sampit bapenerangan agama. Guru, ulun handak ka Sampit, handak bapidatu, maurus antara Madura lawan Dayak. Nah, itu ngarannya urang nang manjalanakan adab lawan guru. Lalu gurunya kan badahulu dibaritahu dan minta pandapat guru. Kada nang minta tah, mbah ada urang maminta pian ka Sampit, kadada lain pada pian lagi nang bisa maakur nini, ulun turun ai ka sana. Mbah turun ka sana tabalik motor, hanyar bahabar lawan guru. Ulun tabalik motor di tangah jalan, guru ai. Atau ulun ditangkap polisi, tulungiakan. Jar guru, nda kada tahu nyawa ada di sana. Atawa guru mancarii di mana si anu, lamun sampat Allah Ta'ala mancarii sedang. Nah, di sini kita banyak marasa kada bisi guru, padahal sebenarnya ada guru kita. Cuma kita kada menghormati, buktinya kada baizin, segala macam. Nang rugi kita. Dua, manjaga, jangan managur lawan paguruan. Seperti Nabi Khadir bapasan lawan Nabi Musa, jangan nyawa malihat dan mendangar apapun, bararangai aja. Tapi parasa unda, nyawa musti managur kena. Asa parasa unda, nyawa kada tahan kena. Musti ada nyawa itu kena mangaritik. Pas jua. Bah babuat di kapal, bungkas sidin kapalnya, perahunya. Maka sudah perai urang mambawa. Ujar Nabi Musa, "Maaf guru lah, urang mambawa perai sudah lawan kita. Kanapa gitu urang nang saling bagus pian bungkas?" Ha, ujar Nabi Khadir, sudah nda padahakan, nyawa kada kawa manahani muntung. Pamander. Ini kita nih berataan ada ja bisi guru. Cuma rajin kita nih pamander. Itu kan. Gara-gara murid nang pamander, gurunya dapat fitnah. Kemudian, Dijaga kalau sudah kenal bahwasanya Allah bersifat wujud, arti wujud itu adalah sifat nafsiyah tadi, yaitu satu hal, arti hal itu tadi adalah sesuatu nang ada kada kawa dilihat. Dan nang kedua, dia tidak dikarenaakan oleh satu karena. Adapun kata-kata bahwasanya alam semesta ini dalil bagi wujudnya Allah, maksudnya bagi urang nang balum mangarti, dia dipanderi masalah dalil. Dalil seperti polisi handak manangkap urang nang salah, musti mencari dulu bukti. Misalnya ada laporan dari masyarakat, biasa mintu lo masyarakat kalau nang bajalan, nang melihat, mendangar masyarakat tuh. Ada polisi biasa haurnya, atau di kantor, atau di rumah, ya kah? Polisi kah? Mintu jua kah Kapolres? Kapolres ada. Nah, ya, betul, Pak, betul, Pak, ya. Itu ada di dalam. Nah, jadi rakyat inilah yang membantu lawan Kapolres tadi. Bahkan ingat, semua pejabat-pejabat itu dari rakyat. Ingat, jangan lupa, hai pejabat. Dari pejabat nang randah sampai pejabat nang tinggi. Dari pejabat nang semeter awaknya sampai kepada nang semeter 70. Bahwa kalian adalah berdasar dari rakyat. Pangkat kalian dari rakyat, sebab nang memilih adalah rakyat. Di sini ada sekretaris gubernur, bujur kan? Itu melewatakan pemilihan, ya kan? Di sini kira-kira ada kepala DFR. Nah, pengarannya itu asalnya kan rakyat yang menunjuk. Jadi jangan kada ingat, kita ini asal ditunjuk rakyat. Lalu kita dibari pakaian seragam, macam-macam tah pakaiannya, balain-lain. Kada sama kalo? Kada sama. Iya, nang basugihan tukang jahit tah. Apabila sudah handak baalih pakaian, babisa-bisa ai tukang jahit. Lawan siapa misalnya, kepala kantor, supaya inya aja nang maulahakan sakanturan itu. Sugih satumat, rezeki pang. Kita membicarakan rezekinya aja lah. Halal haramnya kena. Pakaian nang itu tadi duitnya dari rakyat, pajak, penghasilan. Jadi pangkatnya dari pilihan rakyat dan pakaiannya dari rakyat. Oleh sebab itu, inya dinamakan waw R, wakil rakyat. Ini harus ingat, kalau kada ingat, ya Allah, rakyat diulahnya nang kaya samut. Sasudah inya basapatu dijajaknya. Kasian nasib samut. Lamun ikam bisa balajar basa samut, aduh, bubuhan kita ni jar samut, ngalih ai handak bapander lawan manusia, manusia kada mangarti basa kita. Apabila musim ujan, banyak nang lamas matinya, bujurkah? Kabanjiran, samut matian. Bisakah ikam mamparhatiakan samut mati karena banjir? Lamun manusia nang mati gara-gara tacabur di irigasi, itu nyata aja sudah. Mungkin bupati kada mendangar. Jadi mahajatakan irigasi kita itu ada keamanannya, jangan sampai kananakan nyaman banar basapeda mandusur tagugur. Duitnya tapaksa ai kita mencari dolar. Apalagi dolar wahini banyak banar di Amerika. Data. Sudah berapa ikung irigasi kita memakan anak cucu kita mati lamas. Jambatan-jambatan di irigasi pulang ada nang menjolak nah setengah langit paribasanya. Turunnya mintu jua, banyak nang kasumbalitan. Dimapa mamikirakan supaya jambatan rata, jangan tinggi banar, jangan randah banar. Nah ini, duitnya ada aja di kantong rakyat, asal rajin maambil pajaknya. Ini laporan nih, di pulau ada bubuhannya. Nya rakyat ini palapor, imbahnya sudah dilaporakan tahu ai. Pak, di sana ada kah urang mambawa Erwin? Erwin kan apa? Napa nang, Pak, di sana ada urang mambawa anu, Pak, sabuk RCTI. Napa ngarannya nang imbah dikinum tamauk? Sabu-sabu. Aku ingat sabuk RCTI. Di sana ada anu tuak-tuak. Napa itu nang minuman mauk kah? Tawak kah? Tawak palsu napa? Hah? Hah? Tuak. Pak, di sana, Pak, ada ninja. Napa nang anu ada rumput dah nang napa? Hah? Ya, aja. Aja aneh. Dah. Ning apa ning? Ganja. Nah, lalu polisi memakai baju nang asalnya dilapasnya. Iya banar urang nang minta sadakah. Tapi ada sanjata nang lain daripada pistol biasa. Menyamar. Pura-pura handak mencari ganja dan sebagainya. Ada aja. Nah, pura-pura mencari sabu-sabu, ada. Nah, sakali dapat sakarung ganjanya. Pas handak ditangkap, bukah urangnya. Tembak ke atas, bukah aja lagi. Tembak ke bawah, malawan. Tembak lintuhutnya. Pada takuriak. Alah kawa lagi. Sudah. Dus. Geledah dapat. Berapa? Sakarung. Ambil sedikit sebagai tanda bukti. Kada sakarungan, sedikit aja. Nang sisanya ka mana? Dibanam supaya jangan ada lagi nang maedarakan. Itu nang tabicara sisanya ini. Allah basifat ilmu, kada kawa kita handak mambunguli. Allah basifat mandangar malihat, kada kawa kita basambunyi. Lamun manusia kawa ditapal sogok dan macam-macam. Mun inya handak bapander, tapali muntungnya lawan gagodo. Sakurangnya pandernya kada kawa dipaham. Apalagi godohnya panas-panas. Ya kalo? Di mana sisanya? Godohnya panas banar di muntung. Artinya disuap. Nah, jadi laporan tadi lalu sampai, lalu dicarii. Kalu pang ada laporan bahwasanya Di rumah Guru Usup ada ganja, langsung Guru Usupnya dirangkul. Lalu dikacak-kacak awak Guru Usup. Pertama nang dikacak nang di bawah. Sekalinya sama aja lawan nang mengacak. Mbah dikacak di higa lain. Nah. Ini apa? Ujar polisi. Ujar Guru Usup, tukul, Pak. Bukan senjata? Tidak. Tukul itu senjata juga. Sebab kalau dicatukakan, bahaya. Kada kawa bunyi Guru Usup. Sakali bak dibuka baju Guru Usup, sakalinya tukul nang bukan tukul gasan mencatuk, tetapi tukul panyakit. Geli polisi. Jadi ujar Guru Usup, untung batukul. Yakanya bisi tukul, bapak ditangkap polisi, dikiranya ini membahayakan, sakalinya tukul nang bapanyakit nitu, nang rajin dibelah dokter. Tukul ja kalu ngaran. Aku nak batakun sebagai hiburan, terutama lawan Pak Ismet. Pak Ismet, kalu banyu dalam itu mulai di Riam terus gugur sampai ke Banjar banyunya, lewat napa? Arus irigasi kan barangnya, atawa napa ngarannya tu, napa ngarannya tu nang di hadapan Guru Dari ni? Hah? Sungai. Nah, lalu di situ nah, di bujur Karang Intan situ ada urang nang lamas. Nang handak aku takunakan lawan bubuhan Banjar lah, di mana mayat itu timbulnya? Di mana timbulnya? Ayo. Kawa kah nanggo? Kada kawa. Aku aja jawabnya, timbul itu di Jakarta. Ada kalu kawannya Tarsan nang Sari Mulat, kan timbul. Nah, iya. Ngarannya timbul, palawak tuha. Sangkan urang tahu timbulnya di Darussalam kah, ya kah? Inya kisah urang lamas. Padahal lain nang itu, timbul nang ngaran urang tu di mana? Imong tak? Jadi, hati-hatilah dengan kata-kata, dalil, bukti. Kada usah di dunia aja, bisa aja urang mencari bukti itu dengan jalan nang kada bujur. Misalnya, urang bajalan, digiringinya oleh urang jahat, masukakannya di kantong balakang nang bajalan, sabu-sabu sedikit di kantong. Padahal nang bajalan ini kada membawa sabu-sabu, kada ada. Cuma nang bajalan di balakang ini pak mamasukakan. Rahatan nang pina banyak nusia tabakajal. Lalu dituduhnya ini nih, ujarnya, unda kada tahu, unda kada membawa itu, ada nang lain maandaki. Nah, itu balum tentu lagi. Nang bukti-bukti nang ada ini belum tentu menyatakan kebenaran. Oleh sebab itu harus bujur-bujur pas. Nah, itu. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala kada kaya itu. Wujudnya Allah Ta'ala itu jelas. Kalau nang tadi kan kada jelas, kalau ini jelas. Badan kita kanyataan wujud Allah. Pabila melihat awak kita, ingat nang maadaakan. Baarti nang maadaakan itu jelas di awak kita, bukan baandak di dalam awak. Kada. Cuma jelas. Nang kaya matahari tah, kita andak di bawah gadur seng, isii banyu, Matahari di mana? Atas langit. Tapi nyata kelihatan di gadur seng. Matahari itu kah nang babuat ke dalam gadur seng? Kada. Nah, itu. Jadi kada bertempat di gadur seng. Cuma jelas nampak. Itu tah. Nah, ini maksudnya bahwasanya zat makhluk termasuk kita kenyataan bagi zat Allah. Jangan mintu matahari nang di langit itu iya matahari nang di gadur seng. Jadi Allah Ta'ala iya awak unda. Muha bangsat babanaran. Sasat babanaran itu. Mau aja kalau kita membaca sifat 20 nih mulai nang kelas 0 supaya begamak.